1,000 yeah ขอบคุณค่ะเขาพูดเล่นได้เขาไม่ they're not gonna give you 1,000 for it they just say that 1,000 they just saying that they're not gonna buy it for real ใช่ they will 2,000บอกมา 2,000 บอกมาเล่นเฉยๆสเปียร์สินรู้นะครับไม่ได้บอกมาจริงค่าจริงๆแล้วอ่ะไม่มีใครอยากซื้อ this mom calling you just stay here just stay here ไม่ต้องไปแม่กำลังเรียกหนูเจสอยู่นี่ไม่ต้องไปหนูเจส just stay here ต้องไป just stay here ไม่ต้องไปอยู่นี่เลย 1 บาท what the heck 1 บาทถูกต้องครับ just stay ไม่ต้องไปเลยเดี๋ยวแป๊บนึงอยู่นี่ just อยู่นี่ไม่ต้องไปอยู่นี่ไม่ต้องไปไหนมาไลฟ์กับพี่เซนก่อนเอาไหม Just can you go get the bowl thingy for the sauce? you go it's in the drawer มันไม่เอิ้นเด้มันไม่ what does mom want You know LGBTQ? yeah That's Superman. yes Yes. it's a Superman community it's just colorful my gosh Yeah, it's colorful. look it's the back and it's like mostly purple it's a piggy bank actually so the price will raise now because it's a piggy bank no yeah แล้วนี่จะอยากขายกี่บาทเนาะตกลง We bought it during the COVID time, like it's true actually. I made it Mom bought it, but I didn't never. made it yeah She said she bought it for me, but I never did it. oh Because during ขอบ COVID คุณ is ค่ะ we just stay home and it's not much thing to do, so maybe we could do it. Yeah, ก็ it's a good idea actually. มันไม่ซื้อนี่ให้นาสติกแต่หนูเจมาทำแทนนะ During COVID time, but oh long during time COVID ago. ครับนานแล้ว if I kiss it will I make it more valuable You have to put your lipstick first. yeah ask บอเด้ yes บอ yeah บอ Oh, it's so good.